Tameddit-agi d nekkini i yesɛan waḥed usteqsi, a Saɛdiya. Ini-yi-d kan, acu tɣileḍ? Acu d lḥaǧa i yellan nnig leḥwayeǧ akk? Acu qqaren lǧiran-im ɣef annect-a? Llan lɛibad qqaren, lḥaǧa tamezwarut d idrimen. Amerkanti izmer ad ixdem lḥaǧa i yebɣa, ad d-iseɣ akal, ad ibnu axxam lɛali, deg tebḥirt ad d-yaɣez lbir, ad izu ttjur ittaken lfakya, ad tili tafrant, s idrimen nezmer ad nexdem aṭas n leḥwayeǧ. Yiwet tikkelt, yiwen wergaz iqerreb ɣer Sidna Ɛisa, inna-yas: "A Ccix, in-as i gma ibettu yid-i lwert-nneɣ." Lakin iǧaweb-it: "Ay argaz, wi yi-ssersen i wakken ad iliɣ lḥakem-nwen, neɣ ad uqmeɣ bettu-nwen?" Dɣa inna-yasen: "Qerɛet iman-nwen s lemḥadra seg kul ṣṣenf n cceḥḥa, imi tudert n bunadem ur d-tekka ara seg wayla-s, xas ma yella d ṭṭaqa." Inna-yasen lemtel-agi: "Tmurt n yiwen wergaz d amerkanti, tra-d aṭas. Ittxemmim deg yiman-is, inna: Acu ara xedmeɣ, imi ur sɛiɣ ara amkan deg ara sserseɣ tafellaḥt-iw?" Inna: "Atnaya wayen ara xedmeɣ, ad sseɣliɣ lemxazen-inu, ad bnuɣ wid meqqren, ad jemɛeɣ deg-sen tafellaḥt-iw d wayla-iw irkul. Dɣa ad iniɣ i yiman-iw: A tarwiḥt-iw, tesɛiḍ aṭas n lerzaq ixeznen i waṭas iseggasen. Tura steɛfu, ečč, sew, zhu." Lameɛna Sidi Ṛebbi yenna-yas: "Ay amehbul, deg yiḍ-agi ad ddmeɣ tarwiḥt-ik. Ayen tjemɛeḍ, iwumi ara iliɣ?" Akkagi, i win ijemɛen lerzaq i yiman-is, ur yesɛi ara deg Ṛebbi. Ihi, lḥaǧa nnig leḥwayeǧ akk mačči idrimen, imi tudert n bunadem ur d-tekka ara seg wayla-s, xas illa d ṭṭaqa. Widak nniḍen qqaren, lḥaǧa tamezwarut d ṣṣeḥḥa. Ma lliɣ d amerkanti, ṣṣeḥḥa ulac, tfiḥel. Anɛam, aṭas i d-yeqqaren ulac am ṣṣeḥḥa. Win izuren ur ittuqellaq ara ɣef ṣṣeḥḥa-ines, lameɛna win yuḍnen ittxemmim kan ɣef waṭṭan-is, acḥal yebɣa ad yeḥlu, ad yaf iman-is. Ṣṣeḥḥa n lǧetta yeswa am ddheb, ulac lmital-is, lameɛna llan wid ṣṣeḥḥan i yumi ččuren ulawen-nsen s iɣilifen. Widak ṣṣeḥḥan deg lǧetta-nsen, wamma deg yiman-nsen ur ferrḥen ara, tella d kra lḥaǧa nnig ṣṣeḥḥa. Nekni s Iqbaylen nḥemmel aṭas lehna. Mi ara nettsellim, theddu i lehna, mi ara neǧǧ yiwen, qqar-as lehna, balak d nettat i yellan tamezwarut. Anɛam, lehna d lɛafiya ɛzizet fell-aneɣ. Qqaren medden, mxlafen irgazen. Llan win ixeddmen lxir, llan widak ixeddmen ɛindir. Nekni neɣleḍ mi nebɣa ad nesɛadel iman-nneɣ ɣer lǧiran-nneɣ, nebɣa ad nmettel nekni ɣer-sen. Yiwet tikkelt, yenna Sidna Ɛisa lemtel ɣef annect-agi, i kra medden itteklen ɣef iman-nsen, llan d iḥeqqiyen, ḥeqren widak nniḍen. Sin irgazen ulin ɣer lǧameɛ n Bit Lmeqdes ad ẓallen. Yiwen d ccix, wayeḍ d amekkas. D ccix ibedd ittẓalla akka deg yiman-is: "A Sidi Ṛebbi, cekreɣ-k, umi lliɣ uliɣ ara am imdanen nniḍen, illan ixettafen, imesbaṭliyen, d arraw n leḥram, neɣ am umekkas-agi. Ttuzumeɣ sin iberdan n ddurt, ttakeɣ leɛcur, lfayda irkul." Amekkas ibedd mebɛid, isetḥa ad yerfed ula d allen-is ɣer igenni, lameɛna ikkat i tmarren-is, yeqqar: "A Ṛebbi, ɛfu-yi, imi d nekkini d amednub." Qqareɣ-awen, wagi iṣubb-d s axxam-is, ittuzekka axir n wayeḍ. Imi kul win isɛalayen iman-is ad ittwanez, Win ittanazen iman-is ad ittusaɛli. Imken ur tafeḍ ara lehna di ddunit, alaxaṭer tella yiwet lḥaǧa zdaxel n wul n bnadem i t-issexsren. D lḥaǧa-agi d ddnub, d aɛsi. D awal n Ṛebbi isteḥfeḍ-aɣ, aql-aɣ d imnufaq zdat-s. Kul yiwen iɛassu lqanun-is iqedsen, lqanun ilhan. Nekni nlul-d d baṭel, aql-aɣ imednuben. Ul-nneɣ ittɛassu baqi Sidi Ṛebbi. Sidna Dawed iɛqel-it mliḥ mi d-inna: "A Ṛebbi, ḥunn fell-i, s ṛṛeḥma-k, s lḥenna-k tameqqrant, mḥu ddnubat-inu. Ssired-iyi merra, kkes lbaṭel-iw. Ssefu-yi s ddnub-iw, alaxaṭer aql-aɣ xeṭṭu-inu, ddnub-iw dayem zdat-i. Dneb fell-ak, fell-ak weḥd-k." Sidi Ṛebbi aḥeqqi, ilaq-aɣ ad iḥkem ɣef ɛassi irkul. Deg wass ameqqran n lḥisab, ad nbedd ɣur-s mkul yiwen yid-neɣ. Ittwakteb deg wawal n Ṛebbi, lijaṛa n ddnub d lmut, ǧahennama. Lameɛna tikci n Sidi Ṛebbi d tudert n dayem deg Sidna Ɛisa d Lmasiḥ. Fedma ddnub-nneɣ d lefɛul-nneɣ, ittili weḥkem fell-aneɣ. Anida ad d-yas leɛfu n ddnub? Beṣṣaḥ, ḥaca Ṛebbi i izemren ad iɛfu leɛyub-nneɣ. Aɛṭikem ṣṣeḥḥa a Sɛdiya. Leɛfu-agi, leɛfu sɣur Ṛebbi, ha-tt-a d lḥaǧa i yellan nnig leḥwayeǧ akk. Aɛfu-agi neḥwaǧ-it irkul. Ittwakteb ulac lxilaf, imi denben akk ur ttawḍen ara ɣer lɛaḍima n Ṛebbi. Bla leɛfu sɣur Ṛebbi, ulamek ad nekcem ar igenni anida Ṛebbi. Lameɛna Sidi Ṛebbi ibɣa ar yeɛfu, ar isellek, ur ibɣa ara ad iḥkem fell-aneɣ. Buṭrus yekteb yenna: "Ssid ur ittɛeṭṭil ara deg ukemmel i lweɛd-is, am akken ɣilen kra d sin, lameɛna iṣber ɣur-wen, imi ur ibɣa ara ad inger ula d yiwen, lameɛna ad awḍen akk ɣer ttuba." Ih, Ṛebbi d aḥaki, ma nekni nella d ibennuben. Amek Ṛebbi aḥaki izmer ad yeɛfu i nnufaq am nekni? Lḥaǧa i yeṣfan, ur nuklal ara ad nettwaɛfa. Ur nezmir ara ad nxelleṣ talaba-nneɣ, la s lḥasanat, la s ṣṣadiqa. Ur nesɛi ara swayes ad nxelleṣ talaba-nneɣ. Aql-aɣ nfuk maḍi. Lameɛna ha-tt-a lexbar lɛali. Illa yiwen i ixellṣen deg umkan-nneɣ, d winna d Lmasiḥ. Smeḥsiset mliḥ, am yettwakteb deg wawal n Ṛebbi, lameɛna Sidi Ṛebbi isseḍher lmeḥibba-ines fell-aneɣ, mi yaɣ mazal d imednuben, d Lmasiḥ immut fell-aneɣ. Isefk ad d-ittusmaren idammen. Akken tenna ccariɛa n Sidna Musa, bla asmir n yidammen, ulac leɛfu. Nekkini bɣiɣ leɛfu-ayi, ad yeɛfu Sidi Ṛebbi s nneɛma-ines. Alaxaṭer d Sidna Ɛisa i ixellṣen kulci deg umkan-iw. Ih, leɛfu n Sidi Ṛebbi i yellan lḥaǧa i yezwaren i nekkini. Anɛam a Sadiya, d leɛfu sɣur Ṛebbi, d tagi d lḥaǧa iɣelben akk leḥwayeǧ nniḍen. Tameddit-agi, Sidi Ṛebbi iṣber, ibɣa ad yeɛfu s lekmal. Isefk-aɣ ad nqerreb ɣur-s s wanaz ameqqran bac ad neqbel leɛfu sɣur-s. Kunwi tesmeḥsisem tura, tubet, ur ttɛeṭṭilet ara, init: "Ḥunn fell-i, a Sidi Ṛebbi lɛalamin."